Labian pasasalamat kan residenteng si Lola Lolita na nakaresibi siya nin food pack sa relief distribution na pigkondusir kan ako Bicol Party List sa indang lugar sa barangay San Roque, Tabaco City, Kasubagong, Ugto. Sabi niya, blessing ng gadan food packs, urog pa sa siring niya na naglalaom na sana sa pigtataukan sa iyang mga aki. Daw puro pa paano kaya makakahipno na ini sa pirang aldaw niyang konsumo. So, nung nagbagyo po, umalis kami ng mga anak ko. Kasi wala na naman akong asawa. May nagbigay naman po ng tulong sa amin. Salamat naman po kahit hindi pa naman kami sama sa senior citizen, wala pa naman kami pensyon. Sana nga mabigyan kami. Siring ni Lola Lolita, natauan man ng mga senior citizen sa barangay San Juan, Fatima, Pawa, Asin Salvacion kan naon ng Bita na syudad. Malaking pasasalamat sa Ako Bicol, Trokong Saldico, and of course aming kababaryo dito sa Tabaco, Kong Jill Bongalon, dahil napili yung Barangay San Roque para sa venue sa pagbigay ng food packs para sa aming mga senior citizens. So ang nandito ngayon sa Barangay San Roque is 5 barangays na lahat member ng registered ng senior citizens. Kaya isang malaking karangalan po ito, lalong-lalo na sa akin bilang isang punong barangay na mabigyan ng biyaya ngayong December ang ating mga senior citizens. Presente sa distribusyon si Daco Bicol Party List Representative Attorney Jill Bongalon at Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Sa paagi kan distribusyon, laom kan duwang opisyal na napaugmanin dawa sa simpleng paagi ang mga lolo asin lola kan syudad. Kahit sila po ay nakakatanggap ng pensyon sa GSIS, SSS or ano paman, dapat lahat sama-sama. Sa simpleng rason na lahat ng ating mga senior citizens meron pong ambag sa ating gobyerno, merong ambag sa ating bansa. And therefore, this is one way of giving back the favor to our senior citizens. Mientras tanto, nagdugang manin kolor sa aktibidad ang Korean actor na si Kim Jisoo na mainit man na sinabat kan mga tabakenyo. Kabali man ang aktor sa guest performer sa charity concert sa Ibalong Centro for Recreation sa Legazpi City, ngunya nabanggi. Para sa mga baretang, Tatak Bicol, Angeline Dagta.